Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak iha altár Santu Tasi Tolu Lapi, ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi governu, igreja no sarani sira halo preparasaun atinje ona 100% ba misa iha parte no rai ne'e. Sarani balu daudaun ne'e iha grupu sira ne'e sira komesa mai ona iha fatin altár Santu Tasi Tolu hodi hein to'o iha misa ne'ebé mak sei hala'o iha tuku 6. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña iha ami-nia kanál. Be ha'u hanesan inan ida ba hato'o mós ba joven, imi joven sira. Joven sira, ita-nia amu bapa ko'alia dehan katak joven sira tenke bá barullu. Maibé la'ós barullu ne'e atu signifika dehan atu buka problema. Problema atu hakuak malu. Atu hadomi malu. Hodi foti ita-nia rain ida-ne'e. Ita hodi hamutuk reza ba ita-nia amu bapa, para nia klamar aman. Ami hein mai Seruri misa, ami loloos atu hein prosisaun maibé haree ba ami hein iha dalan lala seidauk to'o mai, ami mai. Bele to'o tuku 6 mós ami pasiénsia atu hein. Hela iha Taipis. Taipis. Han ami prepara uitoan hanesan biskuit uitoan ruma, bee uitoan ruma. Ita bele han, ita bele han. Tanba nia mai iha ne'e sakrifísiu ba ita hotu-hotu. E ohin iha ida-ne'e, ohin nia bá ona iha lalehan nian, ita tenke mai partisipa. Nia mai hanesan hela. Fó liafuan ida mai ita dehan katak hadomi mós nai-ulun, sisi ba nai-ulun sira. Hadomi mós ba ita-nia Aman Maromak, nia nu'udar Maromak ida bá ona iha Jesus nia futar oin iha lalehan, hamutuk iha lalehan, sei tau matan mai ita hotu-hotu iha província Timor Leste ida-ne'e nia laran. Nia maka ukun ita, nia mak Jesus nia Espíritu, hodi mai to'o mai ita. Ne'ebé ohin ita tenke kumpre, selebra ninia loron ne'ebé book loron data. Ne'e ita tenke fiar, ne'e ita hanesan ita-nia nai-ulun boot ida mak nia, maka bispu, ba padre, ba sira sobe. Obrigadu ba ita-boot sira. Ha'u naran ne'e Jesus de Libere. Ha'u-nia naran kompletu Aurelia Borja Sornai de Jesus.